Hello, hello. Hello, nan thaw ṭha cio maw? Bawipa nih damnak caan ṭha kan pek. Amah thangṭhat kho dingin biakinn thiang a phan khomi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Kha tuzing zong hla pakhat kan vun cawng ṭhan lai. Kan hnu zarh kan sakmi kha nan thiam ma? Atu cu a tharmi fungkhat kan vun sak lai can kan nei ahcun kan hnu zarh kan sakmi kha kan sa ṭhan te lai mu. Hla number 3 A kha. Number 3 A nak te kha. Vancung siangpahrang hmaizanak pe u, a sunparnak cu hla in thangṭhat u. Amah cu kan paw le kan himnak a si, zungzal hmunmi sunparnak thian a si. A ṭhawnnak chim u, a velngeihnak zong, a puan ceunak nih zeizong a khuh dih. Vanrang le khuadawm ci ding a ra lai i vawlei cung mi vialte bia ceih hna lai. Na kan zohkhenhnak kawl in chim khawh lo, thli chungah khan ceunak chung zongah tlang cungin a rung i tiva le rawn tiang khua le dapti in dai an sur. Ngakchia bantukin vawlei cung mi nih nangmah kan in zum, na kan hleng bal lo. Na velngeihnak cu zungzal in a hmun ko, a kan sertu kha tu le kan hawi a si. Thiam lai ma? Voikhat in kan sa ṭhan lai mu. Vancung siangpahrang hmaizahnak pe u, a sunparnak cu hla in thangṭhat u. Amah cu kan phaw le kan himnak a si, zungzal hmunmi sunparnak Pathian a si. A ṭhawnnak chim u, a velngeihnak zong, a puan. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan phu kan tawk loin thlua kan chuah. Kan tlamtlin lonak, kan chambaunak, kan sualpalnak rel cawk lo a kan ngaihthiam. Kan nunnak ah thil ṭha in a khahter i tuchun zongah hi bantukin amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Tuchun ah mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat dingin Bawipa Pathian hmaiah a chuakmi fanu fapa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi mithar kan ngei, khual kan ngei. A hmasa bik ah Pu Hu Thang te chungkhar zaangfahnak tein kan dirpiak ta u. Khoika dah nan ṭhut, nan ṭhutnak in kan dirpiak ta u law. Kha anmah khi Ruan kan unau Ruan khuami kan unau an si Dimoy in a kan tlawngmi an si. Dimoy ah Khrihfabu upa community zong ah hruaitu a simi chungkhar in Indianapolis nan rak tlon lio ah bu dangdang tampi bu lian pipi an um ko na tein Zophei Baptist Church thengtheng ah hi bantukin thlarau tirawl hrawmṭi dingah nan chungkhar tein nan hmai kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe hna sehlaw in hmang chin hram ko hna seh. Tuchun hi khuachung ah ummi kan unau Aibur le Hmawngtlang kan unau tampi kan in hmu hna. Kan i lawm. Ruah lo pi in a thong zong theih ta lo in lunglung pa kan hmu i lunglung pa a rak phan i an va cu thong zong pang thei ta bak lo in kan hmu caah zangfahnak te hung dir ta law ha mah hi lunglung pa si nan theih dih ko lai tiah ka ruah. New Zealand ah a um i Sikolomei New Zealand a um i atu hi ruah lo pi na hun kan tlong i hmai kan hmu caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Cun a dang vialte khi cu senior pa kut ah kan chia lai i zeikhom siseh tu chun ah hin thinlung thar, ruahnak thar, sining thar Bawipa nih a kan thuamh. Kan caan zong ai thleng. Tu tuzing in kan caan zong kha ai thlen caah kan ruahnak zong i thleng seh. Hallelujah. Thleng si kan zeizong vialte kan thleng ve hna lai mu. Tuchun ah kan dihlak in Bawipa Pathian hmaiah kan ra i kan pekchanmi raithawinak a thiang thlacamnak chawva Pathian bia kan pekchanmi vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thangṭha ko seh. I keimah ka van dir khawh hin hmaizarh hi Mission Sunday a si i mission lei nih Khrihfabu caah hermi thawngthanh ding an ngeih caah anmah nih khan an van dir lai, an van peh te lai. Hlainkan in kan sawm cia hna. I nihin dawh ngai in kan hmuhmi pangpar hi, pulpit pangpar hi Pu Van Ceu Thang chungkhar nih an fapa Bawi Ṭha Thawng Thang kum 21 tlinnak lawmhnak ca an hlutmi si. A hlutu Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Lawmhnak zapei he van lawm ta hna sih. Siseh, nizan ah khan nubu nih calendar suai in thlacamnak an neihmi ah Khrihfabu Board le Ministry EC thlacamnak telhchih a si i cuka ahcun tam ngaite nan chuak i thla nan cam caah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan i lawm tuk hringhran. Kha bantuk khan board le ministry le EC thlacamnak hi a thlachiar in tuah a si cang lai i a thlakhatnak a silo a zarhkhatnak zarh zarhteni paohpaoh khi EC le board le ministry thlacamnak a si zungzal cang lai. Cun kha program he pehtlai in a hnu ah khan bupi Viber ah siseh a dangdang Viber ah siseh thanhnak tete kan van tuah ṭhan te lai. I CE lei in I ka van skip pah thluahmah lai i hika chung i ai ṭialmi kha cu thanh lem ti loin ti nanmah nih khan carel kha van i zuam chih deuh te u law. I Tuthla kan calendar kha kan hmuh cia bantukin hmaizarh kha mission awareness le Sunday a si lai i March ni 21 kha mino tournament, March ni 25 le ni 28 kha high school camp a si lai i a si lai ti kha thawng theihter kan in duh hna i kha vialte a tlam a tlin khawhnak ding caah Khrihfabu kan zapi tein thlacam kan herh. Cun CE lei i thawngthanh an van neihmi te cu tang nga in a tanglei paohpaoh kha nu le pa nih dawn ti loin hika a hmai ah hin ahohmanh rak dawng ti loin gym lei ah khin dawn a si cang lai ti kha thawng an in theihter hna. Cu pinah nu le pa nih a herhmi poipang nan neih tikah ka fapa tin chung kan herh lawi chung kan herh tiah nan auh tawn hna khakha kha bantukin herhpang nan neih sual a si ahcun pumh chuah ah si loin pumh hlan te ah khan anmah cawnpiaktu sia siamah te sinah khan nan kal lai i nihin cu lawi chung ding kan neih herhpangmi kan neih caah tiah cu ṭin tein a hlankan in chimchungnak nan nei hna lai. Kha a si lo paoh ahcun ahohmanh an in thlahpiak ti hna lai lo ti kha thawng theihternak an van kan tuahmi a si. Cun high school camp caah thawh a haumi te a philhmi kan um. Cucaah cun khakha philh lo tein camp fee te kha rak kan pe hram u tiah thawng an kan thanh duhmi a si rih. Cun hika lei parking ah khin nu le pa tar deuh pawl le a dam lo deuh pawl kha hika lei hin phaknak kha kan hnu lei pi ah khan kan rak thanh cang. I ka lei nan rat tikah khan khi ti nan van i her i nan van i kuai i sau ngai te nan kal khakha hika te ah hin emergency kutka ti kha kan ong peng ko, direct tein nan rak lut kho ko ti te kha thawng theihternak kan in duh hna i kan thawngthanhmi cu nihin mah vial kha si ko seh. Kan zapi tein nawl ngai ko hna sih. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka dir cang ka tein ka chim lai ding nan theih dih cang ca Bawipa nih suan pe hna seh. Hmaizarh cu Mission Sunday si. Nan theih cia dihmi si. A hlei in thanh kan duhmi cu cabawm kha si. Kan kuan kan zen, Satan ral kan dohnak. Cabawm kha tu i kan phawtmi hna a rangmi ah khan Mission Sunday caah nan thlak lai. Cun New Light Mission caah cabawm kan sermi kha a dang te si lai caah khan makhan nan na rit bak la lo. Nan na rit a si ahcun Khrihfabu cu kan thei pah ko i kha naa rinh khah tiah kan chimh hna lai. Cun mission awareness kha Nangani zan in zarhte zan si i Khrihfabu hna mission awareness kan tuah caan ah hin minung tlawm tuk lawng kan chuak. Cucaah cun tutan cu Khrihfabu kan dawng tein chuah kan i zuam hna lai. Kan dawng tein kan chuah khawh lo hmanh ah rian fialmi paohpaoh cu chuah khawh dih kan i zuam lai ti zong kha thenh kan i duh chih hna. Pakhat te ka bia van sau deuh selaw kan senior pa nih phung a chim tawnmi kaa bai hatmi pakhat te ka van chim ta lai. Saupi kan i pum hna i kan Khrihfabu an kan pastor te nih zeidah an chim zeidah kan nunpi timi hi kan nun ah um lo ahcun kan thazaang a del deuh caah a chimmi pakhat te cu sizung ah tarnu te um ti a zaw i zarhkhat sizung ah um i tangka kha thong hlei khat bil a tla te thong hlei khat bil a tla i a kum kha tuak i tuchan ka nun mi hi bil rak tla selaw zeitin dah kum la til alom tuk na tap te. Cucaah cun Khrihfabu hna nihin ni tiang na dammi hi ṭha tein na tuah ahcun mission caah hin pek sian lo na ngei la lo. Cucaah cun pe hna usih. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ka lawm. Hallelujah. Chan ṭha kan pe ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzing a tlang thiang ah Bawipa thangṭhat ding in a ra khomi nan dihlak cungah kan kan lawm. Bawi Jesuh Khrist in a rami lawmnak daihnak hnangamnak cu nan cung cio tlung ko seh. Online in a rak i pum khomi hmunki ka kip a ummi Bawipa nih chuan pe ko hna seh. Kan chan ah aa chapmi pakhat worship a dih in Salai Lunglung Ephraim roca peknak senior pa nih a hman te lai. Baibal ka chimmi ka rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaithiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chung i a kham i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khatter i cucaah ka no peng i mupi bantuk i ka ṭhawng. Tucu kan zate dir khomi kan dir hna lai i Hallelujah voi thum kan au hna lai i nihin can kan hman hnga dingmi vialte Bawipa sin kan ap hna lai. A so bik ah amen kan i hrawm hna lai. Man usih. Hallelujah. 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 Zing faten fekmi na dawtnak i kan khatter. Cuticun hla kan sa lai kan nun chung vialte kan i lawm lai. Bawipa na ṭha tuk e liang an sunparnak cu nangmah ta si ko seh. Hallelujah. Bawipa zarpi zarkhat chung kan Khrihfabu Bawipa a member a ngakchia bik i upa bik tiang Bawipa nangmah nih damnak na kan pe. Aw rian a ṭuanmi ka pa, kan ṭuan kan kal umnak kip ah kan fale siangkai an siangkainak cio ah Bawipa nangmah nih na kan umpi kan i lawm tuk hringhran. Hallelujah liang sunparnak cu nangmah ta si ko seh ka pa kan i lawm tuk. Hallelujah, hallelujah kan i lawm tuk Bawipa, kan phu kan tok lo na kan dawt tuk hringhran. Tuzing caan ah Bawipa hi na tlang thiang na rak kan rahter i Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan sian ca kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. A tlingtlak lomi kan nunnak, kan sual kan palnak vialte kan ngaihthiam ko cu zing a Bawipa. Hallelujah hi vialte minung hi kanmah thil ti khawhnak si lo. Bawipa na ṭha tuk hringhran a ngakchia bik upa bik tiang Bawipa na ke hram a kan rah cang Bawipa. Hallelujah nangmah thangṭhatnak Bawipa nangmah kan i sawm. Nangmah nih kan telpi ko. Pa kan i lawm tuk kan chan hnga dingmi vialte zong nangmah kut ah kan chan ko. Tu zing a Bawipa thawngṭha kan thei dingmi siseh, hla kan sa dingmi siseh, za kan cam lai ding zeizong kan tuahmi kip Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Vial cu kham Bawi Jesuh Khrih min sin lawm te thla ka cam Bawipa Pathian nung. Amen. Hey! Sihmanhseh misual ca ka Bawipa thihnak vailamtahnak cu ka theih cang. Vailamtahnak cu ka theih cang ko. Ka nunnak kha dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin chungah ka khen te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong te ah hin siseh kei ca duhnak a si. Pathian tuufa a van cung sungpar kaltak in Kalvari ah thihnak a ing. Vailamtahnak cu ka thei cang ko. Ka nunnak kha dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin chungah ka khen te lai. Vailamtahnak a thiang khi a nemi cungah ka hmu a dawhnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh teminnak in a thi, keimah sualnak thianter awkah. Vailamtahnak cu ka thei cang ko. Ka nunnak kha dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin chungah ka khen te lai. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zul lai. Lunglawm in ningzah ka in lai. Vancung inn ah khin a ka au te lai i a sunparnak ka hrawm ve lai. Vailamtahnak cu ka thei cang ko. Ka nunnak kha dong hlan tiang i Vailamtahnak cu ka thei lai i Sui luchin chungah ka khen te lai. Sui luchin chungah ka khen te lai. Vancung khua i um kan Pa. Na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Good morning. Dam ṭha maw? Tuchun hi kan i lawm. A ruang cu hike kan fapa, kan naupa, Salai Lunglung Ephraim. A cungah hin Pathian hmai lawmnak chim kan duh. A ruang cu America ram ah hin Chin miphun hi tingkhat dengmang kan um te kan ruat. Cu chung in pilot officer hi ama lawng hi kan neih rua te kan ruat. Kan palh le miphun dang nih kan ngaithiam ko hna seh ti ka chim ka duh. Cucaah tuchun hi kan hei chawnh i a nu zong ka chawnh, a pa zong ka chawnh i kamah i sin hnatlak ning tein tuchun hi lawmnak kan tuahpiaknak si. 10:30 ah khan interview kan tuah cang. Vawlei cung nih an hmu cang lai. Ma kan tuah rih, a hung chap lai. Kan tuah hnawhchanmi cu kan nola vialte nih hin khi basala khi a za lo. Surgeon, neuro surgeon hi te bantuk mu. Bone surgeon hi te bantuk. Company CEO hi te bantuk. Cun sizung vialte ah a tlaitu hi te bantuk. Khi bantuk minung tlawm te an tuah khawhmi khi you have to aim kan duhnak si. Motivate youth nan si. Cucaah dawtmi ka fale hna zong there's a land of opportunity. You can become what you want to be. There's no limit for your destination a si caah khan hi tluk kan naupa zong Bawipa nih bia ka van hal ti ah khan Bawipa thong si ko ti ko. Thailand, Malaysia an kal ki hoi cu zakhalon rau. Ani cu thakhat man rau. Anu fa hin. Cucaah lunglung kan i lawmpi. Chin miphun caah nupi nupi tefa caah zohchun tlak na si. I ka fal hna zong si ching duhmi cu US land of opportunity, a land of abundance, and nation built by immigrants. Mipem nih sermi ram si America ram hi. Mipem ram a si. A nation built by migrant nan si. At the same time, in United States, you can become what you want to be. Ram a si. Don't aim for what is comfortable. Please, young fellow, don't follow the footsteps of others. Follow your own dream and go beyond your comfort zone. Na ziakmi a fuimi na tuah peng si ahcun mah nih peng ko lai. Tu ka hal, a har kho ning a ka chimh. A caan caan cu ka lungdong te. Zeite na lungdong bik motor kan va mong ciammam mi ha Jesu mi mei a tam tuk cang kan tla kho lai maw ka thei phang cang ti kan ta kho lo a the khut kan tak lai he dang airport ka chon hau ti mai lio khan cu ne ka po sang puk Pathian his ko ti cu ma vialte tete nan sen kan ah kin Pathian ti za bu ti sen nan kai maw Kuluna kai hram mu kai hram mu Pathian an hmuh ko hna cu an hmuh ko what you are doing in school Holy Spirit know you God watch you God omniscience omnipotence omnipresence God always with you ti kha ka fale cungah chim ka duh i. If you have the will to pursue your dream, you can achieve them with vision, determination, and hard work. Everything, anything possible in America. America ram ah hin zeihmah si kho dih. Nangmah a muti. Nangmah kha dir. Ta lunglung with the church and the Chin people and your pay proud of your determination, your perseverance, your hard work and achievement has carried you to the skies of United States. Vawlei cung thli a kan i te zuang cang. You inspire those who are dream of a better future, both young and old generation, including me. Ka fale hna, Ka fale hna, let this be encourage for you. Your beginning do not limit your destiny. Na timmi khi limim lo. Zei pon si kho chim ka duh. God can take you from here you are and lead you to places you have never imagined. As long as you obey in God, God can lead you anywhere, even though you may not imagine. Study hard. Please study hard. Stay faithful. Dream boldly. Please. Dream boldly. Today, we honor a pilot, first officer Lung Lung Ephraim. But even more, today, we celebrate what is possible. Tuchun ah hin amah lawng hi ka lawm lo. America ram ah a si kho ko timi ka lawmnak si. Ko ṭhan lai. Atu chun ah hin amah lawng hi ka lawm lo. America hin zei poh a si kho ko ti ka lawmnak si tu hi. Ulo nau hna. Cucaah tlangval hna tlai u kha. Catch them. You have a chance, catch them. Ti kha chim ka duh tuk hringhran ni. Lunglung ka fa kan lung tuk hringhran. Minute panga tui bia chim lai i cun pastor please come forward. Thlang cam pek la pastor pawl nih a chim ko bia minute panga hrawng. Hello, ZBC Khrihfabu Bawipa min in chamin kan tlaih hna. Keimah he Laiholh ka thiam pah lo le ka Laiholh he a part time pah le and a tlau ka Laiholh a tlau sual ahcun ka theithiam maw tin kan nawl duh hna. Hmasabik ah Pathian min thang ka ṭhat. Nan dihlak cungah ZBC Khrihfabu mino Khrihfa upa le sayapa ca ahhin ka lawm tuk tin chim ka duh. Mah bantuk Si ko he keimah cu kaa ruahmi bak si lo. Pathian tu nih a ka cuaithlan le ka nu thlacamnak le ka pa thlacamnak anmah bawmhnak anmah zumhnak te ruangah amah ka pulpit cungah zong he ka kai khawh ti hin kaa zumh ve. Keimah cun nan ka theih ko lai. Ka ngakchia tein maka hrawngah maka biakinn ah hi a ṭhangmi ka si. Camp ah zong ka rak kai mino camp ah zong ka rak kai tawn. Mah ka hin ka hawile zong tampi an um. Mah ka zong hin ka rak pum tawn ve mi si. Sile mah ca cun keimah ca zong mah he ka sunlawi ter tuk mi si. So nan dihlak cungah ka lawm tuk tin ka chim duh. Khuami zong mah ka hin Hmongtlang zong Aipur zong ka ter khawh pimi he ka lawm tuk ve. Ka lawm bik minung pakhat ka lawm bik mi cu ka nu ka nu hi a si. Ka nu lo Pathian le ka nu lo in cun mah ka dirhmun hin ka phan kho bak lai lo tin ka ruah. Amah le ni le zan thla ka campiak mi si. Ka pa zong mah ka hin a rak ra kho i New Zealand tiang in zong a ka tel kho pimi he ka lawm tuk. Anmah pahnih um lo ahcun keimah hi zeihmanh ka si lo tin kaa theih le amah zong cu lawmhnak bia zong ka rak chim ṭhan ka duh. Ka chim cang ko nain. Mah cu mino bia ka cah duhmi hna cu kan nunnak ah hin timnak he ngei u sih law tiin ka cah duh hna. Timnak kan ngei khawh in zuamnak le determination le timnak kan ngeimi ah dih khawhnak he ngei u sih law tiin nan dihlak in kan cah duh hna. And hmaizarh khi na pi ṭhi ding ka si le. Nan dihlak in volo tein rak ra ti u tiin kan sawm duh hna. Mah ka si ko seh, kaa lawm tuk maw? Kan church chairman kan va sawm ta lai i laksawng kan pek hnu ah thlacamnak kan van nei piak hna lai. Hmaizar ah nan duh duh lo zong ah na pi thi cang ko lai. I mah tu ah khan chuah kho a chuah te ta ka tu va zom piak zom piak ti ka duh fawn. Hmawngtang khuami kan nom tuk hringhran. Tampi nan dapi kan i lawm tuk. Atu cu Roca pemi cak ta lai. Zophei Baptist Church, 2620 West South Road, Indianapolis, Indiana 46217. Lawmhnak roca. Lunglung Ephraim, nangmah cu USA ah ummi Zophei tefa chungin Pilot First Officer hmasabik na si caah Zophei, Zophei tefa nih kan in lawmhpi, upatnak kan in pek. Kan lunglawmhnak langhternak caah Zophei Baptist Church, Indianapolis, Indiana nih lawmhnak roca kan in pek. Bawipa nih na rianṭuannak ah thluachuahnak in pe chin ko seh. Thlaur Bawi Hrin, Senior Pastor, Biak Cung, Church Chairman. Thlacam hna lai. Hallelujah. Hallelujah Bawipa ka Pathian. Ka Pathian. Van lawmawnak ka Bawipa um ti law. Thawng tung ter ko. Ka Pathian. Hallelujah. Bawipa dam na pe ham. Thawng na pe ham. Hallelujah. Dam na pe ham. Thawng na pe ham. Hallelujah. Ka Pathian. Hallelujah. Bawipa kan Pathian a chunmang na tlinter caah na min kan i thangṭhat. A tangmi nunnak nangmah kut ah kan i chanh. Na sunparnak cam hmang chinchin hram ko. Chin miphun ca zohchun tlak a si i Bawipa kan Pathian a van lawngmangnak kip ah nangmah nih dirpi law Bawipa kan Pathian harnak phun zakip chungin kham law Bawipa him tein chia hram ko. Na pekmi a pahrang siseh a nunnak siseh Bawipa na sunparnak ca na hman i Chin miphun ca zohchun tlak si i Bawipa kan Pathian cuticun Chin miphun caah na ram caah Bawipa bochan tlak in hmang chinchin hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Keimah ka theih tawk ahhin cun Chin miphun chungin pilot a si hmasa mi cu Thang Kip Luai si. Thang Kip Luai si. A changtu hi Thang Vel La si. Thang Kip Luai le Thang Vel La hi ka theih hmasa mi Kawlram pilot an si. Atu hi ka naupa hi keimah ka theih tawk ahcun pathum sa pali sa te ka ruah ko ten kai thiam seh. Cucaah tu hi kum nga motor vanlawng mong cang. A tlawmpal ahcun international ah aa ṭhial te lai. A tlawmpal ah thlangcam pek lai. International ṭhial te lai. Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah pek ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Bawipa cu ṭha. A zungzal in kan Bible cawnnak kan van lut ṭhan hna lai. Rang tein ka van kal ko lai. I tuchun ka chim dingmi hi nan lungthin catlap ah nan i ṭial dih ding in kaan sawm hna. Fakpi in nan ruat lai, rang nawn ka chim lai. Khrihfabu hi a tlangpi in highway pali a ngei, lam pali a ngei, direction pali a nei. Cu direction pali hna cu hruaitu a simi hna nih cu lam ah cun rianṭuantu a simi hna nih cu lam ah cun kan um dih ding ka si. Cu lam chungah program kan suaimi vialte, event kan tuahmi vialte, ministry kan tuahmi vialte kha cu highway pali chungah a um hau. Cu highway pali chungah a um lo si ahcun kan pial tenak si. Cu highway pali cu nan lungthin catlap te ah ṭial dingin kaan sawm hna. A pakhatnak ah Mirang holh cun there are four directions in the church of the church. The church has four directions. The first direction is the upward, and the second direction is the inward, and the third is the outward, and the fourth and the final one is forward. Mah pali hi nan lungthin catlap ah nan i ṭial lai. Pakhatnak ah rang nawn ka van chim ko lai. Cunglei lam a si. Cunglei lam nih a sawh duhmi cu Bawipa Pathian he kan i pehtlaihnak, Bawipa kan biaknak kha a sawh duhmi si. So the upward focuses on honoring, glorifying and worshiping God. Bawipa kan biaknak, biatak le thlarau in Bawipa cu nan kan biak awk a si tiah Johan dal linak ah fiang tein kan hmuh. Culawng salo nan kan tuahmi vialte in hin Bawipa cu sunparnak nan pe awk si ti kha Rom dal hleikhatnak ah fiang te kan hmuh. Culawng salo Bawipa cu thianhlim nun in nan pek awk si kan nan bi awk si ti kha fiang te kan hmuh. Culawng si loin kan ngeihmi thilri chaw le va vialte in Bawipa cu sunparnak thangṭhatnak kan pek awk si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Culawng si loin kan ngeihmi kan chaw kan va zong in Bawipa cu kan biak awk a si. Bawipa biak kan timi cu amah hngalh, amah nawlngaih, thianghlim nun zulh, amah duhning in karhlan, kan ngeihmi vialte amah cungah lawmh, amah thangṭhat upatnak pek kha cunglei i direction a si. Cunglei direction ah Bible chungah a fail kan ti lai cu a a tlinh lotu minung pakhat pahnih kan van zoh hmanh hna lai. A pakhatnak ah cunglei nawlngaihnak Bawipa biaknak a ngeihmi thilri chawva a tuahmi chungin Bawipa upat lo mi a pakhatnak cu Saul siangpahrang pa si. Bawipa nih mihin na tuah lai tiah bia a kamhmi nawl a pekmi a tuah lo. Cucaah Bawipa nih a siangpahrang sinak cu a lakpiak. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu Siangpahrang Solomon a si. Siangpahrang Solomon cu Bawipa Pathian nih fiang tein nawlbia a ṭialmi cu ramdang nu hna, lawki mi hna nan ṭhi hna lai lo a ti. Sihmanhsehlaw nupi tampi Faro fanu te hna a ṭhit tikah a nupi le hna nih a lungthin kha an pialter surai. Cutikah Bawipa kha a pialter, a pial, a pialtak. Cucaah cu cunglei Khrihfabu nih kan tuahmi program event vialte hi kan board le kan ministry hruaitu vialte nih kan lungput a hmaru cu Bawipa biaknak a si awk a si. Innchungkhar zongah kan i ṭhithruainak, nu le va kan i dawtnak, innchungkhar kan karhlannak hin a biapi bikmi cu cunglei kan hawipi si. Ka van ri kal ri ko lai pahnihnak ah kan hawi pahnihnak cu chunglei a si. Inward direction a si. Cucu midang zumtu dang hna he kan i kan i pehtlaihnak le thlarau nun in kan ṭhanṭinak kha a si. The inward direction focuses on building and strengthening believers within the church. Lamkaltu dal, dal hnihnak fiang te kan hmuh. Zumtu vialte hna hmunkhat te an umṭi, an eiṭi, an dingṭi. An ngeihmi vialte an hrawm dih. Khrih ah unau an si dih nak an langhter. Pakhat le pakhat an i bawm, pakhat le pakhat thazaang an i pe, pakhat le pakhat an i sersiam. Cunglei lawng si loin chunglei ah hin zumtu vialte Khrihfabu chung kan rat ṭi tik ahhin i sersiam pakhat le pakhat phungthluk bia nih a kan cawnpiak bantukin thir nih thir a harter bantukin zumtu pakhat le pakhat aa harter ding kan si. Khrihfabu nih program event ministry kan ngeihmi vialte nih hin a kan ṭhenpi awk kha chunglei direction highway nih a langhter duhmi si. A pathumnak cu ka hin a vun hika zawn ah a failmi Bible chung kan hmuhmi cu Rehoboam a si. Rehoboam nih tlangbawi hna, hruaitu upa hna, ruahnak upa hna ruahnak an cheuh an cheuhmi a ngai duh lo. Cucaah zeidah cang a ram ah ram ah buainak a chuak i a ram kha aa cheu. Israel ram kha cheutu ah a hun cang. A pathumnak cu cunglei um cang, chunglei um cang, lenglei a kalmi direction, outward direction cu mission le evangelism a si. The outward direction focuses on the reaching of people who do not know Christ. Pathian a thei lomi hna sinah thawngṭha aupinak, zultu sernak, a tatte sinak kha a hun langhter duhmi si. Thlarau tlautlaihnak, rammui rianṭuannak kha lenglei direction nih a langhter duhmi si. Cu ahcun a failmi pakhatnak kan hmuhmi hna cu Ananias le Safira kan si. An ngeihmi chaw le va kha an zuar nain Bawipa ram kauhnak caah an pe siang dih lo ee ai. Cutikah Peter nih ziah hitihin Satan nih nan lungthin ah rian a ṭuan ning si a ti hna tikah direct bakin an nunnak kha Bawipa nih lak hna kan hmuh. Cucaah cun peknak nun ah hin zeitluk dah a biapit zia hi ka hin fian khawh a si. Cun a donghnak ah kan vun hmuhmi cu hmailei forward direction a si. Cucu zultu i sernak, hruaitu i sernak kha a langhter duhmi a si. The forward direction focuses on developing future leaders and multiplying ministry. Khrihfabu vialte nih America ram chungah Thomas Schreiner timi pa nih Khrihfabu zeiruang dah American Khrihfabu hi kum khat ah thong ruk in thong ka thong hra kar hi an khar. Zeiruang dah hi mah tlung Khrihfabu hi khar an sina biakinn hi zuar an sina ti kha kherhhlainak a tuah tikah a hmasa bikmi a phi a chuahmi cu hruaitu thar an um ti lo. Cun Khrihfabu nih Bawipa kan thangṭhatmi lawngah a rak za lo ai. Hawi le kom Khrihfabu ah kan i hawikomhmi lawngah zong in a rak za lo ai. Mission kan ṭuannak lawng, lawng zong a rak za lo ai. Hruaitu thar kan ser ka hau. Cucaah cun hi kan Khrihfabu nih kan i tinh dingmi kan highway pali chungah kan kal ah a biapi taktakmi cu hruaitu tampi kan ser khawh hau. Cu chung i Bible chungah hruaitu ser i a daithlangmi a ser kho lomi hna an tampi lakah pakhat ka vun lak. Cu pa cu aho si ti si ahcun tlangbawi Eli kha si. Eli kan timi pa kha si. A fale lila kha tlangbawi ṭha a sersiam khawh lo hna caah an nunnak kha lak dih hna. Cucaah amah chan in tlangbawi phone a kan chim cun a dih kan ti lai. Prophet Samuel tu nih a hun chan i Prophet Samuel chan hnu tu in siangpahrang nih ram kha an hruai hna. Ṭih a nung taktakmi zultu ser khawh lonak kha hruaitu ser khawh lonak a si. Highway pali kan ngei. Hruaitu simi nih kan Khrihfabu cu highway pali chungah kan kal maw ti hi kan road map vawleicung map kan zoh bantukin kan Khrihfabu pi hi kan zoh awk a si. Cu pali chung kan kal maw pakhat hmanh tlolh awk kan ṭha lo. Pakhat kan tlolh si ahcun kan Khrihfabu kawltung lei ah kal kho lai lo. Cu bantukin innchungkhar zongah a pakhatnak ah Bawipa kan thangṭhat kan biak bantukin nu le pa, u le nau, nu le fa hawikomhnak kan ngeih a hau. Kan hawikomhnak lawng si loin Pathian rianṭuannak ah rammui rianṭuannak ah pek a siangmi, tha a thomi innchungkhar kan si ding a si. Kan pastor te nih a kan a kan cawnpiak lengmang mission rian cu Khrihfabu lawng si lo zumtu vialte kan rian si ti kha fiang te kan cawnpiak cu lawng si lai. Kan fale hna kha zumtu ṭha, innchungkhar ṭha hruai khotu ding, nupi ṭha, va ṭha kan ser hna ding ka si. Kan nu le tampi nih ka fanu hi pasal ṭha ngei seh, ka fapa hi nupi ṭha ngei seh tiah kan duh sihmanhsehlaw kan fale tu kha pasal ṭha nupi ṭha si hna seh tiah kan rak daithlang ngai. Kan rak sersiam hna ding si. Cu bantuk Khrihfabu zong nih mino nih CE nih bupi nih nubu nih deacon nih kan dihlak in Khrih ah puitlingmi zumtu hruaitu ṭha hmailei ah kan kal ding ka si. Ka te ka highlight ka van tuah khunnak cu kan daithlang bik rua ti ka ruah caah si. Thangṭhatnak nun hi tampi kan ngei ko ti ka ruah kan Khrihfabu hi mission rian zong hi kan ṭuan pah kan ṭuan tuk lo na kan pumpeh pah ko hawikomhnak hi kan ngei pah ko nain hruaitu ṭha tampi kan ser a herh. Me ministry patung no tampi hruaitu ṭha an um hau hmailei Khrihfa ṭuan ding Khrihfa upa Khrihfabu upa ṭuan ding lawng te in si nutung no tampi nubu ah an um a hau kan i sersiam a hau cu kan highway pali nak hi fakpi focus hna usih tiah sawm kan duh hna Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dir khom kan dir hna lai. Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak kha lawng in sa cio tuah u. Vawlei vialte a zel lai ca nan lunglawm cio tuah u. A kan khamnak thawng ṭha kha atu a tlung cang. Pathian thangṭhat ko seh. A kan khamhnak thawng ṭha kha atu a tlung cang. A kan khamh Bawi Jesuh nih atu an khamh cang. Lunglawm le thanuam tein kan chawva Pathian sinah pe hna usih, thlacam hna usih. Van le vawlei a ser i a sermi vialte cungah nawlngeitu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzing caan ah ZBC Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang na tlang thiang ah kan rak ra. Pathian Bawipa, kanmah pumpak siloin Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi chawva zong nangmah hmaika ah kan rak put ṭhan cang. Hi chawva hi Pathian Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law petu pakhat cio kan nunnak ah siseh, petu vialte innchungkhar cio ah na thluachuahnak hi hnulei thluachuahnak kan pek bantukin hmailei zongah hi hnu hmailei zongah hi bantuk thluachuahnak hi rel cawk loin na kan pek ṭhan lai caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hi bantukin Bawipa kan chaw, kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte nu Pathian ah chan ṭhan buin khamtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan biakinn kan Pathian. Amen. Chung toite ah hi kan herh bikmi thil cu na ngei cang maw? Innchungkhar nan dam maw? Thluachuah kan co nakhnga nang le na chungkhar cu nunnak Zion ah hruai ve dingin Khrihfa chungkhar Bawipa len nang hun cu zungzal in an i lawm. Ngaihchiatnak chung zongah lungpi cung in sa in an hnin kho ve lo. Zungzal in an i lawm cang lai. Jesuh hun pan ve law thil dang a her ti lo. Chan tawi i lawmnak cu ni bang in an liam e. Vel ngei chan liam hlan ah khamnak co ve ding in ṭihnung a phak hlan ah. Khrihfa chungkhar Bawipa lennak hmun cu zungzal in an i lawm. Ngaihchiatnak chung zongah lungpi cungin sa in an hnin kho ve lo. Zungzal in an i lawm cang lai. Bawipa nang tel lo cu chungkhar a him kho lo. Lawmhnak tling an um lo. Rosum le pai hna zong Bochan tlak cu nang lawng zeidang vialte nakin Jesuh lawng hi run in daw a si. Khrihfa chungkhar Bawipa lennak hmun cu zungzal in an i lawm. Ngaihchiatnak chung zongah lungpi cungin sa in an hnin kho ve lo. Zungzal in an i lawm cang lai. Zungzal in an i lawm cang lai. Kan dihlak thla kan cam lai. Dawtnak le velngeihnak he khatmi kan Pathian kannih vialte kan Pa, nangmah zaangfah velngeihnak tangah Bawipa kan dihlak na kan zohkhenh i zarhkar khat chung kan tlawn kan lennak kan tuah kan sernak zeizong kip ah na kan umpi i caanṭha damnak na kan pek caah nihin chun zong ah hi vialte na fale hna na biakinn thianghlim chungah chuak in nangmah thangṭhatnak caan sunglawi na kan hrawmh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa rak kan zoh law kan sining cio tein kan ra kan herhmi vialte hngal dihtu Bawipa nangmah na si. Kan herhmi vialte kan pe dih nangmah thangṭhatnak hla kan sakmi nih siseh thla kan camnak nih siseh cun Bawipa na bia kan cawnmi le kan theihmi nih siseh kan theih dingmi na thawngṭha nih siseh Bawipa hlathiang kan ngeih dingmi vialte zong hi kan pumpak cio i kan herhmi ah thazaang le damnak le ṭhawnnak a si kan ruahchan i kan dihlak hi thlarau thianghlim in kan tong law cuticun Bawipa kan Pathian kan ṭin tikah nangmah daihnak hnangam lawmhnak he kan ṭin cio i kan pumpak inn siseh kan innchungkhur khar ah le kan um kan ṭhutnak cio ah hin nangmah fanu fapa tete ṭha kan si khawhnak ding ah kan bawm law kan zaangfah hram ko tiah hmasabik ah na sinah thla kan cam. Kannih sinah hin Bawipa kan Pathian a phan kho lo a ra kho lomi kan u kan nau tampi an um dam lo ruangah hika hmun ah phan kho lomi an um. Bawipa nangmah nih va leng kai hna daihnak hnangamnak lawmhnak he va umpi hna law damtertu Bawipa na sinak kha an cungah langhter in nikhat ni ah cun kannih sinah lunglawm tein tette zong an khan i nangmah kan thangṭhat ṭi khawhnak lai zaangfah ko hna damnak pe ko hna tiah an ca hika hmun tein thla kan campiak hna. Thlarau thazaang a der i hika hmun ah phan kho lomi zong Bawipa kan Pathian nangmah nih an i chawhvahnak le an tlawn an lennak an rianṭuannak hmun ah Thlarau Thianghlim in ka au hna law Bawipa kan Pathian hnukdok hna law hika na biakinn thianghlim cung an kan nih he lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat ṭhan khawhnak lai an nunnak ah fak piin rian ṭuan law nangmah cawlcang ko sawh ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Kannih sinin lamhlapi ah suisi tuahnak in siseh, ar zuatnak in siseh, thingthei ahnak in siseh, chungtel tampi pumcawm kawlhawl ah ṭhu dirmi an um. An caah thla kan cam. Nangmah daihnak an cungah um ko seh. Hlawhtlinnak zaangfah cio hna. Khika an umnak hmun ah khin Bawipa kan Pathian, a caan ahcun an lunglen caan um lai, a caan ahcun an thachiat caan um lai, an lunglawmh caan zong um lai. Zeitik caan paoh kan umpitu Emmanuel Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hna law khika hmun ah thlarau lei zongah Bawipa chamhbaunak um lo tein an taksa pum caah an tinhmi an saduhthahmi rian an ṭuannak zong hlawh na tlinter i ṭha chin rel zia a thiam i nangmah ram kauhnak le na sunparnak caah an nunnak a pechan khotu an si khawh nak lai an fal nau vialte hna nunnak zong nangmah nih lam na hruai thlua na chuah hna ding ah hika mun thla kan campiak hna. Hika Indianapolis khuachung ah khuasa i dawr phunphun a tuahmi Bawipa kan Pathian pumcawmnak caah company ah rianṭuanmi le motor a mawngmi a phunphun in pumcawm kawlhawlnak a tuahmi vialte dihlak cung zongah nangmah thluachuah van luhnak um seh law hlawhtlinnak zaangfah cio hna. Zeizong vialte Bawipa thawngin a si tiah ṭha chin rel zia a thiam i nangmah caah pek nun a ngeimi thangṭhat nun a ngeimi an si khawh zungzal kan si khawh zungzal nak lai kan dihlak cungah na thluachuah tlung ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan fanu kan fapa sianginn a kaimi vialte hna nangmah nih umpi hna, him tein zohkhenh hna. Nihin ni ah hin Bawipa a him lo ngaingai. Bus an i citnak chung zongah Bawipa a him lo, an sianginn classroom chung zongah a him lo, restroom tiang hmanh a him lo tiah kan theih tikah kan himnak taktak nangmah lawng na si. Nangmah nih zohkhenh hna law lampial lo tein a hmaanmi lam ah na hruai hna i an sianginn kainak hmun ah nangmah tette ṭha an si i caan thiam i nawl an ngaih i cuticun nangmah ṭihzah bu tein fimnak a zik an phak khawhnak lai an cawnmi an kaimi sianginn le class cio ah nangmah nih khuaruahhar tukin thlua chuah ko hna tiah an caah thla kan cam. Khrihfabu pi hi Bawipa pum bantuk si nangmah nih board le ministry in Bawipa hruainak structure pi na kan pek ca kan i lawm. Kanmah le kan board ministry cio ah hin na rian hi Bawipa rian taktak a si tiin lungthin dih umnak kan ṭuan i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan hman cio i cuticun Bawipa kan Pathian Khrihfabu pi nih tinhmi a ngeihmi chungah kar kan hlan i nangmah sunparnak a langh khawhnak ding le na ram a kauh khawhnak ding le Khrihfabu chungah hin dawtnak, daihnak, remnak, i theihthiamnak le lungkhat thinkhat tein rianṭuanṭi khawhnak Bawipa kan ngeih i cuticun hi Khrihfabu hi a zorchuk si loin a ṭhangcho zungzalmi nangmah sunparnak a langhtertu kan si khawhnak lai kan zaangfah law lam kan hruai hram ko. Na rianṭuantu na sal le hna tukhal dirhmun ah a dirmi pastor te zong biachambau kan si. Khrihfabu ca phenhtu le dawntu kan si sualnak hnga lo kan zaangfah law nihin ni tiangah Bawipa dawtnak in kar kan hlan bantukin kan hmurka kan thinlung kan nunnak chungah nang i hrolh in hi kan turun nih an herhmi nunnak rawl taktak a fah khotu a pe khotu kan si khawh ding tiangin thlarau in kan khahter law lam kan hruai law cuticun kan chungkhar cio zongah nangmah daihnak thluachuah um ko seh ti tiang zong na sinah lawmhnak chim in thla kan cam. Nihin vawleipi kan zoh tikah Bawipa ṭihnung tuk sapur dirhmun ah kan dir. Kan umnak US rampi zong hi Bawipa nihin ni ah hin Iran he hna raldohnak um tikah Bawipa hmailei zeidah kan lawh lai ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah kut ah zeizong vialte um. Hi thil chungah hin palhsualnak an ngeih nakhnga lo kan president thawkin tawlreltu vialte le ral a dohmi kan ralkap vialte hna zong nangmah nih umpi hna law a dikmi a hmaanmi raldohnak a si i a donghnak ah teinak nangmah nih na kan pek i vawlei pumpi daihnak ding le rualremnak ding caah hin hi rampi zong hi na hman i thlua na chuah ding zongah na sinah thla kan cam. Ral ruangah harnak a tongmi vialte, inn le lo a rawk i a ṭap a hrammi vialte an dihlak cungah nangmah daihnak um ko seh. Kan ram zongah Bawipa muihnak in caan saupi kan um. Nihin ni ah mitthli luang, thisen a luang, zeihlei Bawipa kan i chuahcatmi um lo. Sihmanhsehlaw nangmah lawng kan in cuanh. Nangmah tu nih a rem na ti tikah khua na deiter lai. Kan ram ah hin kan duh bikmi uknak phung ṭha, dinnak in a kan uktu hruaitu ṭha zong na kan pek lai i cuticun kan ram hi Bawipa zalennak um lai, nangmah thawngṭha a karh lai ti kan ruahchan caah cu kan ruahchannak tlam a tlin khawhnak lai kan zaangfah hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Nihin chun ah Bawipa a tang rihmi kan caan chungah nang nih kan umpi, kan theih dingmi na thawngṭha bia in siseh, hlathiang kan theih dingmi zeizong vialte nangmah nih thlua na chuah i kan dihlak cungah nangmah thluachuah vanluhnak na kan ṭhumh thlak rih kan duh caah kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. A dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Cathiang kan relṭi dingmi Salm 69 relnak 26 in cang 70 a dihlak kha si lai. Kan hmuh dih si ahcun kan relṭi hna lai. Dan na tak cangmi kha an hrem chinchin hna i nganfahnak in pe cangmi hna kha an thangchiat hna. An sualnak kha cazin chungah i khum dih law na khamnak chungah covo zeihmanh ngei hna hlah seh. An min cu a nungmi minung cazin khan thaw si hna seh. Na mi hna min cazin chungah i tel hna hlah seh. Sihmanhsehlaw kei cu harnak chung le temhinnak chungah ka um i cucaah cun ka cawi law ka kham tuah, maw Pathian. Pathian cu hla in ka thangṭhat lai, a lianngannak cu ka than lai i amah cungah kaa lawmhnak cu ka chim lai. Hi nih hin Bawipa cu cawtum pechannak in a lawmter deuh lai i cawtum kum tlingmi pechannak hmanh in a lawmter deuh lai. Cu thil cu serhsatnak a ingmi nih an hmuh tikah an i lawm lai. Pathian a biami cu lungṭhawnnak thar an hmuh lai. Sifahnak le retheihnak a ingmi hna thlacamnak cu Bawipa nih a ngaih i thong chungah a ummi hna kha a philh hna lo. Van le vawlei hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Rili le a chung i a ummi thil vialte hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Zion cu a kham lai i Judea ram chung khua cu a remh ṭhan hna lai. A mi cu cuka ah cun khua an sa lai i ram cu an co lai. A sal hna an tefa nih an co lai i amah a dawmi hna kha cuka ah cun an um lai. Maw Pathian, ka kham tuah. Maw Bawipa, atu ah ka bawm tuah. Tha a ka zalmi kha sung hna seh law i tawi din hna seh. Harnak ka inmi ruangah aa lawmmi cu an hnulei ah i let hna seh law ningzah in um hna seh. A ka nihsawhtu pawl kha an sungh hna ni khan lungdong cicek in umter hna seh. Nangmah sinah a rami vialte cu lunglawm le thanuam in um hna seh. Na khamnak a duhmi vialte nih Bawipa cu a lianngan hringhran ko ti zungzal hna seh. Kei cu ka thazaang a der i zeihmanh ka tuah kho lo. Cucaah run ka zuanhnawh ko, Maw Pathian, nangmah cu a ka bawmtu le khamtu na si. Ro sawh hlah, Maw Bawipa. Cathiang kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Amen. Tuchun hi a sunglawi tuk hringhran. Kan fapa Lunglung kan lawmhpinak thawngin Aibur, Hmawngtlang kan unau tampi kan in hmuh hna i kan i lawm. Kan zumnak tlawmpal te aa dan ruangah bu dangdang kan hei i pum sawsawh khi si ZBC ah kan i ruat dih ko hna hi. Tukum nin kha lunglung kan lawmhpiak i tampi kan i hmu hna i hmaizarh cu lunglung nu kan lawmhpiak rih lai i cun zarh nol cu Bawi Bik pa kan lawmhpiak rih lai i kan i lawm. Choir dawh taktak a kan rempiaktu kan fale kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin hram ko hna seh. Tuchun kan dihlak in kan i ruahṭi ding, thazaang kan lakṭi dingah tlangtar rami cu ka zumhmi cu ka hngalh. I know whom I have believed. Thlacam ta usih. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin hi vialte na fale hi mipum in siseh, Bawipa kan sinah a ra kho lomi kan unau, kan chungtel, kan miphun hawi, online in a rami kan dihlak hi na kan dawt, thlua na kan chuah. Bawipa na bia le na hla in na kan cawm caah kan i lawm. Atu zongah Bawipa na bia kan thlahpiak hram ko tiah kan in sawm. Na biatak hi kan caah damnak a si, nunnak a si, lam a si. Bawipa nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Na biatak kan hrawm law Bawipa kan pemter hram ko tiah kan in sawm. A chimtu a ngaitu kan nunnak, kan sining, kan zeizong vialte hi nangmah kut ah kan in chanh. Lam kan hruai hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka hrawm lei hin bawmtu an ra lengmang i cucaah a tui khawh chung tein kai, kai tim ve ko lai. Bawmtu an rat zongah ika bawmtu ka ngei ṭhiamṭhiam. Kan i ruahṭi ding ka duhmi hi Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a hme 11 le 12 hi a si. Cu thawngṭha thanhtu dingah Pathian nih lamkaltu le cawnpiaktu ah a ka ser i hi, ban, hi bantuk in sifahnak ka inmi vialte hna hi hi ruang ah hin a si. Asinain ka lung a dong naisai lo. Zeicahtiah kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha khi ni tiangin him tein a ken khawh ti kha fiang tein ka hngalh. Mah hihi Mirang Bible version ahcun dang deuh in a hun leh i to which I was appointed a preacher an apostle and a teacher of the Gentiles. For this reason, I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed. For I know whom I have believed and am persuaded that he is able to keep what I have committed to him until that day. Ati. Hika hin a cafang kha dang deuh in a hun hmang i ka zumhmi cu ka hngalh ti bak hin fiang tein a hun chim i kan Lai caah khan cun kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh e tiah cafang dang deuh in a hun chim i cun asinain ka lung a dong naisai lo a hun ti ṭhanmi zong kha hika hin cun I am not ashamed a ti. I am not ashamed cu ka zumhmi ruang ah hin a rian ka ṭuanmi thawngṭha ka aupimi ruang ah hin ka ning a zak lo ee. Hi thawngṭha hi ralṭha tein ka aupi ngam ee ti kha a chim duhmi a si. Hi thawngṭha ruang ah hin sifahnak ka in i harnak hremnak ka ing ne ti hi Paul a bia cu a si. Cucaah tuchun ah hin ka zumhmi ka hngalh. I know whom I have believed timi kha tlangtar ka hun duhmi cu si. Minung hi kan zumhnak nih hin a kan hruai, a kan kalpi. Kan psycho hi a ṭhawng tuk. Kan zumhnak nih hin kan community, kan pumpak cio kan nunnak hi a thlen i kan community pi zong a thlen i rampi zong hi a thlen. Kan zumhnak kan i tlaihmi hi zumhnak nih pumpak cio sining khi a thlen dih cikcek. Thazaang a pek i nunnak lam zong a kalpi, thihnak lam zong a kalpi. Cucaan kan zumhnak nih hin damnak lei ah a kan kalpi i zawtnak lei zong ah a kan kalpi. Hlan lio kan pu kan pa hna an rak zumh ning khi rak tuak u law kan pu kan pa hna nih cun khua kiangkap a ummi lung ngan pipi le thingkung ngan pipi pawl khi an biak. An biak ti cu a lung khi le a thing khi an va biak si loin mah lungpi ah khin khuachia a um ti an ti i khi thingkung pi ah khin khuachia a um i cu khuachia nih cun kum a vuiter, cun tlangrai a ṭhatter, damnak zawtnak a chuahpi kho tiah an ruah i a lungkhi le a thingkung khi an va biakmi si loin mah lung le thingkung i um a um rua tiah an ruahmi khuachia kha an va biakmi cu a si. A taktak ahcun khuachia cu lung ahcun um taktak. Thingkung zong ah a um taktak. Khuachia pawl hi lungkua zong an um i hmun cu bantuk an umnak hmun te a um. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian cu cu lung ahcun a um lo i thingkung zong a um lo i lung a sertu cu amah a si, thingkung a sertu cu amah a si, amah ta an si. Amah cu zei khuaika hmun paoh a um i omnipresence timi khuaika paoh ah a ummi kha a si i a bik in zumtu kannih vialte kan thinlung kan nunnak chungah hin a ummi Pathian cu a si. Cucaah minung hi kan psycho kan zumhnak nih hin a kan hruai, kan zumhnak ning hin kan kal cio. Kan zumhnak kan va zumhmi nih khin lam a kan pialpi ṭheo i cun lam ṭha zong ah a kan kalpi ṭheo, damnak zawtnak ah a kan kalpi ṭheo. One testimony. Nizan ah tini ah khan ka sayama nu kha ka sayama nu hi sizung appointment ka kalpi. Appointment kan kal i sayama te nih a thi an hun tah. A thi an hun tah i 149 97 phan. Sayama nu ah na thi kai ti. Na thi kai a ti bak hin cun a lu kha hi tia pi hung si cang. Mah nu khan tlawmpal um i an tah ṭhan i man in kel. Mah khan cun kan hun chuah khan ah ka khing rit pa cang ti cang. Mah hlan vialte kha zeiman ti lo cu ka khing rit pa cang ti ko. Kha nan i fiang ko lo mei? Tu zing ah cun kha i tah ṭhan ka ti a vun i tah ṭhan i 137 87 phi na hmu ko lo me mi hi normal si hi na dam ko hi na zeihmanh ti lo hi ka ti ai pum kho ko cu hi. Ka chim dingmi cu psycho psycho kan zumhnak nih khin minung khi kan kalpi cu kan kalpi lengmang. Cucaah cun u le nau hna, na zumhnak hi nai fiang taktak maw? Na zumhnak hi na thei taktak maw? Minung hi kan zumhnak te fiang tein kan i hngalh ko ahcun kan ralṭha. Hi cu a si bak tiah kan zumh cangmi khi cu ralṭha ngai in kan dir ngam si lo mei? Ralṭha ti kan dir zeihmanh ṭihnak kan ngei lo. Cucaah na zumhnak kha a zeitluk in a feh timi kha nai fian timi kha a hau i cucaah hi kan Peter kuat khatnak a ngan pathum a me hlei nga ah khin ruahchannak nan ngeihmi kha nan ngeihmi kong kha kan chim tuah u in ti hna an ti tu hna an um ahcun zeitik caan paoh ah i chim kho zeitik caan paoh i chim kho ding in timhcia tein nan um zungzal lai e a ti. Cucaah cun na zumhnak kha timhcia tein defend na tuah khawh a hau. Atu hi zeidah na zumh? Atu hi na zumhnak hi zeidah a si? Cucaah atu hi na zumhmi hi a leng in a chuak lai i zum lotu hna nih Buddha bata maw Muslim maw zei bantuk miphun hna nih Khrihfa na si maw? Zeidah na zumh? Na zumhnak chim tuah in ti hna selaw atu hi thi lo khamh na si lai maw in ti hna selaw na zumhnak kha fek tein fiang tein chim khawh ding ah hin ready in na um zungzal lai ee ti. Cu bak ahcun atu hi pumpak cu vun lut thluahmah in atu hi thi law atu hi thi law vancung na kai lai maw in ti hna in ti usila ah ka fiang deuh lo ka kai hnga ma kai hnga lo dik a timi hna nan um citcet sual ahcun mah kha thinphang mi cu si. Meanwhile, caan karlak te ah ka hun ten ta lai. Ka fale ka naule pawl kha Bawipa thawhṭhan ni ah tipil in a duhmi nan um ahcun tuzan thawk in min nan pek khawh. Tipil innak cu a zarh lei ah hmai zarh lei ah a caan cawnnak kha kan i chim ṭhan te hna lai. Tipil ingmi hna kan cawnpiak hmasa hna ni thum chung kan cawng lengmang. Kan cawng i mino pawl cu a sining tein an chim ko. Atu hi zeiruang dah tipil in na duh? Na nu nih maw an form maw na pa nih maw na hawikom ruangah maw tipil na duh kan ti hna i fiang tein an chim ko. Ka nu nih tipil na za ka ti ca ka rami si ti ko. Ka pa nih tipil ning ve lai mu a ka ti ca ka rai ti ko. Asilole ah, keimah te bak in ahohmanh nan ka fial lo. Keimah tein bak in ka ra ti ko. Atu hi ta thi law, if you die now, would you go to heaven? Ti. Oh, I'm not sure. Ti ko. Fiang tein an chim ko. Kai fiang bak lo. Kai le kai lo ka thei bak lo an ti ko. Cheukhat cu yes an ti. Are you sure? Yes an ti ko. Kan fale kha cutle cu an thinlung mi te khi ṭha tein an phuang ko. Kannih vialte hi belte cu vei thil hi kan thuhmi khi um pah lengmang ṭheo tawn. Um pah lengmang ṭheo tawn. Cucaah na zumhnak kha fek tein na dir ngam taktak pi maw? Na dirpi ngam taktak maw? Na zumhmi na hngalh taktak ahcun aw kha kan hun kal thluahmah lai mu. Cun Peter mu le a hawile pawl nih zeitin an ti hna an ti bia zeitin dah bia an chim tiah cun lamkaltu ngan pali a hme pakul ah khin zeiti si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho bal lai lo an ti hna. Zeiruangah hika i cawnpiaktu pawl nih Judah hruaitu pawl nih khan Peter le Johan te pawl kha hi thawngṭha hi chim ti hlah u, hi khamnak thawngṭha Jesuh kong hi chim ti hlah u tiah an thlauh hna i sihmanhsehlaw Peter le Johan te pawl zultu te pawl nih an zumhmi kha an i fiang tuk. Ka zumhmi zeidah a si ti kha an i fiang tuk. Jesuh kha an pemh tuk, an i fian tuk tikah thlauh khawh an si lo. Zeiti si hmanh ah kan cu kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim loin kan um kho bal lai lo ee an timi khi zei ruang a si? An i fiang tuk cu ta, fiang tuk in pian hmuh cu ralṭha tein an dirpi ngam i cucu an zumhnak kha a fian tuk caah a si. Ka kan zumhnak nih zeidah tim? Kan zumhnak nih cun zeidah chuahpi? Zeidah kan zumh? Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a mi pakua ah hin cucaah Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamnak cu nan hmu cang caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei a ti. Kan zumhnak nih aa tinhmi cu kan thlarau khamnak a si. Kan, kan zumhnak cu kan va zumhmi cu kan zumhnak nih a va tinhmi cu kan thlarau khamnak kha a si caah Peter nih cu nan thlarau khamnak cu nan hmuh cang caah lung holh in chim khawh lomi lawmnak nan ngei e a hun tinak kha a si. Cucaah tu chun ah hin kan i kan zumh taktakmi Kan zumhnak nih aa tinh taktakmi cu cu kan thlarau khamnak cu a hung si. Hlan ahcun kan pu kan pa hna nih hin zumhnak an rak ngei ko. Tuan i ka chim bantuk khan lungpi thingpi cungah raithawinak an va chiah. Cu an va chiahmi cu amah a lung le a thing kha an va biak hi si loin cuka i ummi khuachia kha a lung kan tluanter lai. Khuachia kan a lung kan tluanter a si ahcun thlaici ṭha kan pek lai, damnak a kan pek lai ti pawl kha an zumh caah kha pawl kha ruahdamh si. Ruahdamh hi a si ṭheo lai tiah an ruahdamh sawsawh khi a si. A sertu Pathian cu um ko ti hi an zumh. Sertu Pathian um ko lai ee ti hi an rak ruah ko. Sihmanhsehlaw kha an ruahnak kha a phi a va chuak kho lo. A dong tiah a va phan kho lo. An mah sertu Pathian um ko lai ee timi luklak hrawng ah khin an i hel. Jesuh um ko lai ee ti luklak ah ti tiang khi an a tlawmpal te khi an va ruah i Pathian hi a um taktak ko lai ee ti tiang khi an va ruah sawsawh i mah tiang ah khin a dih an va vai an va kheng kho lo a dong tiang an va phan kho lo lamṭim ah an tang an tang cucaah cun hi kan pupa hna an rak zumhnak hi a fek ngaimi khi an lo na tein a phi chuak ngaingai um loin confident timi um, assurance timi seichiamu timi khi a si taktak timi khi an pemh kho lo i an phan kho lo caah an vaivuan i lampi ah cu tikhat an i hel i sihmanhsehlaw khakha Jesuh khamnak he Pathian zumhnak he aa naih caah khati i lampi ah a vaivuan cuahmah mi kha America ram in American Baptist Missionary nih an ra i thawngṭha an rak chim tikah khamhnak thawngṭha an rak chim tikah sertu Pathian kong an, kong an hun chim tikah fawi tein an cohlang. Cu ruangah Chin miphun hi caan tawite chungah Khrihfa a caan a rang bikmi vawlei cung an si an ti. Chin miphun caan tawite chungah a tam bik percentage tam bik in Khrihfa an luhnak hi a si ti kha research tuah pawl nih an hun hmuhmi cu a si. Ka chim duhmi cu kan pupa hna an zumhnak kha a rak feh lonak le a dong tiang an va phanh khawh lonak kha ka chim duhmi si. Kha pawl kha khamnak hmuhnak ding caah zumnak fek ngeih khawhnak ding caah Jesuh cohlannak ding caah lam sialtu an rak si i kan van a hun ṭhatnak cu a si. An zumnak kha an rak i fiang taktak lo. Sihmanhsehlaw thil fiang tein theih cangmi cu zeihmanh nih a thlen a thlen khawh lo i a ṭhial a ṭhial kho lo ti kha kan hun hmuh ṭhan mi a si. Cucaah cun kan Bible ca khin hun zoh ṭhan usih law Abraham hi Abraham hi a zumhnak Pathian a um bak ko lai timi a zumhnak kha Bawipa nih thlua a chuah i Bawipa nih a hun theipi tikah cun zeitluk in dah a zumhnak a hun feh tiah cun a fapa ngeihchun tiang kha siang taktak in lungtho thanuam tein a fapa pekchanh tiang kha cu a zumhnak a feh ruangah cun a hung si. A zumhnak kha a rak fian tuk tikah sertu Pathian um bak ti kha ai fian tuk tikah Bawipa nih a chawnh i Bawipa aw a thei i Bawipa he bia an i ruah i Bawipa he bia an i ruahmi vialte an nunnak chungah a thisen chungah hmunhma an hung lak i a hun fian tuk tikah cun a fapa pekchanh kha a khing a rit ti lo. Khingzang tein nuam tein thadam tein a fapa pekchanhnak dirhmun tiang a hun phan khawhnak kha a si. Peter te pawl hi tuan ahcun Peter te pawl kha Jesuh ka thei lo a rak ti bal kho. Ahodah si ka thei bal lo mi hi nan chimmi hi zei si ka thei lo ti tiang a rak timi kha si cu mu. Kum thum le a cheu chung a zul ko na tein a donghnak lai ahcun ah ka thei bak lo a ti tiang ai phehmi kha si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a nunnak chungah hmunhma a hun lak i Thiang Thlarau tazeikhenh a hun si i fiannak a hun hmu tikah Bawipa aw a hun theih tikah atu ahcun a ling a bing talet in Jesuh caah vailam ah i thlai kha aa ready mi a si. Jesuh caah thih tiang tuar kha timhcia tein a um. Cucu a zumhnak ruang khan si. A zumhnak a hngalh fian ruangah khan mah tiang cu a hung si. Paul te hna hi khuaruahhar taktak a si. Kan chim ṭheo bantukin Paul cu second Jesus ti tiang bakin an rak ti ve mi tiah kan chim lengmang mi kha a si i tuan ahcun Khrihfa hremtu kha a si. Khrihfa hremtu kha a rak si i atu ahcun hremmi ah ai chuah. Zei ruangah? A zumhnak aa fian tuk caah a si. Jesuh aw kha fiang tuk in a theih tikah cun Jesuh caah thihnak tuar, thih tiang rianṭuan kha aa tim i hremnak a inmi hi a tam tuk. Paul nih hremnak a in tuk ai huahnak hi a tlawm lo. Tuan ahcun amah kha Khrihfa hremtu bak ah a si i atu cu a zumhnak ai fian tuk tikah Jesuh aw kha fiang tuk in a theih tikah cun amah kha hremmi ah a hun i chuahnak kha a si i vawlei letthaltu tiah an ruahmi a si. Cucaah cun zultu pawl an zumhnak a fehnak le an i fiannak kong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a hun zul dawi hna i khuaruahharnak thil nih a hun zul dawi hna tikah cun an pawngkam i minung hna nih Farasi mi pawl nih Judah tlangbawi hna nih Judah hruaitu hna nih zeiti tiang an ti hna tiah cun vawlei letthaltu tiah an ti hna. Anmah zultu pawl an rat poah khan cun Those who have turned the world upside down an ti hna. Vawlei a bingtalet in a letthal dihtu minung pawl pe kan sinah an ra hi an ti hna. Tuan ahcun annih cu mi sawsawh an si ko. Sihmanhsehlaw an zumhnak kha a rak feh i an rak i fian tuk tikah cun vawlei letthaltu ah an rak ruahmi hna an si. Zumhnak fian kan timi thil mete lo ko na tein voikhat cu kan rel lengmangmi Naaman ralbawipa kha thinghmui si cu mu a sin um nute ngakchia nute a sin um nute nih Samaria ram ah ka bawipa hi va kal sehlaw a rak damh ko lai profet nih a rak damh ko lai ti ko sinum nu te nih hin ka bawipa hi profet sinah va kal sehlaw a dam ko lai ti hi a zum bak a zum a zumh ning tein ralṭha ngai in a pi sinah a chim i dam a duh ve caah a kal i dam tein a rak kir ve. Hi hi ai thawknak cu Israel mi nute sinum nute nih profet sin phanh ahcun damnak a si ti hi a rak zum cang cu. A rak zum cang. Cucaah cu zumhnak kan timi hi damtertu zong cu a si i nuntertu zong a si, hruaitu zong a si. Kan nun hruaitu zong a si. Tuak hmanh u, zumhnak ruahchannak kan ti lengmang mi hi fapa tlaupa kha fapa tlaupa kha A timi cu Luka thawngṭha ngan hlei nga a met hlei sarih in pakul tiang ah khin a donghnak ah cun a lung a hung fim i a ti. Ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hi ka ah hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai a ti. Cucaah a tho i a pa sin lei kir ahcun a thawh ti. Fapa tlaupa nih hin a zumh lawng si lo a theih bakin a theih ani cu a rak um lengmang a rak ṭhannak a si caah atu cu rawlṭam in a thi cuahmah tikah a lung a hung fim i aw ka pa inn ahcun ka pa a kuli pawl nih hin ei cawk lo pei a rak um kha Ka pa inn ah hin rawl ei cawk lo a rak ummi hi zei ruangah dah kei a fapa si lomi a si komi nih hika in ei loin ka thi cuahmah tiah a lung a hung fim. A zumhnak lawng si lo. Ka pa inn ah rawl a um ti a zumhnak lawng si lo. A theih bakin a theih. Mah hnu cu zeidah tuah? A ṭhu sawsawh ko maw? A ṭhu sawsawh ti lo. Ka tho lai i ka pa inn ah ka kir lai a ti. A chimmi lawng in a za huai lo. A tho i a kal bak, kal bak. Cucaah zumnak, theinak kan timi cu ṭhut sawsawh a ngah lo. Thawh a hau, kal a hau, kar hlan a hau. I thawh a hau bak. Cu lawng ah tlam a tling lai. Zumhnak ngeih kan timi hi zumhnak ngeih kan timi cu Hebrew ngan hleikhat a hme pakhat ahcun zumhnak ngeih kan timi kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le Zumhnak ngeih kan timi hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a si a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi a um ko tiah kan zumhmi hi a si. Zumhnak kan timi cu a um rih lomi zeihmanh a um rih lomi kha a si bak lai a um lai tiah zumh in panh thluahmah in kal hnawh i va panh kha zumhnak kan timi cu a si i cucaah cun Christian ministry kan timi ah hin Khrihfabu nih kan tuahmi hi ministry rian a si i Khrihfabu rian chungah Pathian rian kan ṭuannak chungah hin pumpak in Pathian rian kan ṭuannak ah Khrihfabu in kan ṭuannak ah community in kan ṭuannak ah a um lomi chungin kan kalmi a si. Bawipa nih a khan lai tiah kan zumh i kan i bochan i Bawipa a um ko, Bawipa nih ṭuanvo a lak lai tiah kan zumh caah kan kal i ṭuanvo a lak taktak ve kan zumh lo a um lomi chung khan kan kalpimi a si. Voikhat cu zumhnak nih minung kan nunnak a kalpi ca khan mu tuanbia pakhat kan chim ta hna lai. Tuanbia pakhat a theih zia nan thiam lai mu. Voikhat cu minu pakhat a um. Minu pakhat a um i a khaan chungah amah lawng tein a ṭhu. A khaan chungah amah lawng tein a ṭhu i amah lawng te a si ca khan a za lawng. A za lawng i a vang ai kar. A vang kar i zu a rak lut. Kutka pakhat te a um. Zu a rak lut i a ke kar ah khan a rak lut i khi ka le khi chuak. Takhin a zoh i zu kha um ti lo i hika le kha chuak cang cu mu. A nu le a huai i tikhin a huai i hika le a huai ah khan hika le hin zu kha a chuak ṭhan i a leng a chuak. Tikhin a zo a hmu lo, a zo a hmu ti lo. Ah, atu kha zu pe rak lut ko cu a um ti ṭung lo. Khoi ka dah kal ti ka chungah a lut a ti. Hi zu kha ka chung pe lut cu a rak lut cu ka hmu cu a rak lut kha ka hmu i ka zoh lengmang i um ti lo caah ka kar ka lak a luh mi si ca hin ka chungah a lut tiah ruah. Zu ka chungah a luh cang caah kei cu ka thi cang ko lai tiah a ruah. A chung le nih a si lo ee Minung chungah zu lu phung si lo zu lu khawh si lo an ti. A si ko cu nan mah nan theih. Keimah nih cun ka thei cu. Keimah nih pei ka hmu cu. Ka chung pe lu cu ti ko. Mah hnu cun rawl ei ti lo. Nikhat hnu nikhat a zor thluahmah, a zor thluahmah. A zumhnak mu a zor thluahmah. A tho ti lo. A tho ti lo i zeitin na kan tuah lai an ti i sibawi pa an chimh. Kha kan naunu hi cuti cu si cang zeiti hmanh kan tuah kho ti lo ee a zor thluahmah cang hi rawl zong ei ti lo a tho ti lo ee an ti i sibawi pa an chim ah rak pu u mah tham tham cu maw ti an rak chuahpi. Sibawi nih cun bia hal na chungah zu a lut ko lo mei ti a lut ah na thiam a si ko ti na hmu ko lo mei hmu ah a tong i ah um ko hi na chungah zu um ko ti mah khan cun kai thluahmah cang na lungre thei hlah kan chuah piak lai ti mah khan sibawi pa nih cu a rak i tim cang zu thah ciami kha a thi ciami kha ti ah an nok i a tlawmpat i cin a ṭawl pa a cin pah in mi khan angki zalai san angki zalai san i a theih lo pi khan kha zu na paw ah zu um ko mi hi kan chuah piak lai i na dam cang lai mu ti e ṭha ti kan chuah chuah piak ni duh maw duh chuah lai ma chuah na mit i chinh mit a chinter i angki zal in zu ca chuah i na mit au hi ka chuah cang hi na hmu ma a hlawn i a tho i inn ah ṭin ko an ti a tho kho ti lomi kha mah cu a tho i inn ah ṭin i rian a va ṭuan ko ee an ti a dam kha minung hi kan zumhnak nih hin a kan kalpi i na zumhnak nih an zawtter maw an damter maw na zumhnak nih hin zawtnak lampi ah an kil an kalpi maw damnak lampi ah dah an kirpi na zumhnak ruangah atu harnak na tongmi maw Bu dang vialte cu Buddha bata Hindu Muslim biaknak dang pawl hi an zumhnak ruangah harnak hremnak an tong lo an ram cio te an duh zalong te duh an an zumh cio an duhmi pan tuah dih sihmanhsehlaw ka ruar taktak mi cu Khrihfa belte cu kan zumhnak ruangah hin minung tam tuk an thi cang kan zumhnak ruangah Khrihfa belte cu hrem an tuar hremnak an tuar tuk Taluk ram ah North Korea ram ah Romania ram ah ram kip ah India ram le bang ah cun an nung bakin mei an khang hna India ram ah khuaruahhar a simi cu India ram hi the largest democracy ram si cu vawlei cung a ngan bikmi democracy ram a si ko bu ah biaknak ah cun sorry si Khrihfa duh tok in an thah hna an hrem hna Cucaah cun ka chim duhmi cu Khrihfa belte hi kan zumhnak ruangah hremnak a ingmi an tuar, an tam tuk, thihnak a tuarmi an tam tuk. Zumtu hmasa pawl hi an zumhnak ruangah hin hremnak an rak ing i tam tuk an rak thah hna i vawleicung pi an i ṭhek. Kha, let us check ourselves whether you are being persecuted or not. You are being under any hardship or not for your faith. Na zumhnak ruangah harnak zeital na ingmi um maw? Na zumhnak ruangah hremnak zeital na ingmi um maw? Have you ever thought that you had a loss for your faith? Na zumhnak ruangah zeital ka zumhnak ruangah si zei hi ka sungmi si tiah na zumhnak ruangah zeital na sungmi a um maw? U le nau hna, kan zumhnak hi ṭhutpi awk ṭha lo rian kan ṭuan lai, kan tho lai, kan kal lai. Nihin ni ah hin kan zumhnak ruangah Jesuh kan zumhnak ruangah hin hremnak cu kan ing hrimhrim lo hi atu ah hin ahohmanh hremnak kan ing lo kan zalong tuk lo lo. Hremnak hi chuak pah seh law ti tiang hi ka duh pah. Hremnak hi chuak seh law a tak a lang lai. Mah ahcun zumhnak fek na ngei ma ngei lo ti kha hmuh khawh na si lai. Atu ahcun kan i lo dih. Zei bantuk hremnak cu um hlah kaw. Zalong tukin kan um kan duh buin khua kan sa i a tak le deu zong hi thleidan kan har ngai. Hremnak ra seh law cu ahcun a tak le a deu a lang lai. Khrihfa taktak a chuak lai. Zumhnak taktak a chuak lai. Kannih cu zeihmanh hremnak le innak le harnak kan inmi um lo ee. Cucaah u le nau hna, zaangfahnak tein hi kan zumhnak Zeihmanh kan zumhnak ruangah harnak le hremnak le thangchiatnak zeihmanh kan inmi um lo caah rian tu ṭuan usih. Rian ṭuan usih. Kan tuah khawhmi tuah usih. Kan tuah khawhmi tuah usih. Kan dihlak in evangelist kan si kan ti kha. Kan dihlak in missionary kan si. Kan dihlak in Pathian rianṭuantu kan si dih. Cucaah cun kan tuah khawhmi mission rianṭuannak ca tu ah fakpi in kan thazaang chuah usih. Hmaizarh cu Mission Sunday kan tuah cang lai. Zei ruang ah dah hmaizarh thengtheng Mission Sunday kan tuah? Zei ruang ah dah March second week, March 15 week ah khin Mission Sunday kan tuah e. A luan ciami za le kum 20 kum sarih ahcun Chin miphun hi saram bantukin nunnak a rak hmangmi kan si, head hunters kan rak si. Mah le mah a rak i thah i a rak i nonghong a rak i tan i mah le mah a khua ning pi bakin ci a rak i mi i a rak i thahmi an si. Saram bantuk nunnak a rak hmangmi kan si. Sihmanhsehlaw American Baptist Missionary rianṭuannak thawngin Carson te nupa 1899 March ni 15 ah Hakha an rak phan i atu ahcun 127 hnu ahcun America ram ah minung a ting dengmang kan hun phan hi Bawipa khuakhan a um ko lai. Bawipa khuakhan um ko lai. Hi vialte minung America kan hun phanh tikah hika hmun an kan zumhnak ruangah zeihmanh khi hremnak le tuarnak le harnak zong kan inmi um lo i cucaah cun kan zumhnak nih aa tinmi kan thlarau khamnak cu kan hmuh cang i kan hmuh cang i cucaah kan zumhnak nih hin ṭhut sawsawh in hmai ah kal kan hau i kan tuah dingmi kan kan kal hnawh dingmi cu Pathian rianṭuan a si i missionary thlah a si, ram mui ceuter a si. EC kan pale nih ZBC Khrihfabu hi kanmah tein mission field kan i ngeih cang lai tiah an ti i pastor te ṭuanvo an kan pek i mission field kan kawl cang lai i mission field kan hmuh tikah cun kan thazaang dihlak kan chuah te lai i missionary tam tuk kan thlah lai i mission field Pathian ram kan kauter cang lai. Cucaah cun mission field kan hmuh hlan te ahcun ICBM ah tampi kan kal, ZPBA kan kal. Cuka cu, cu bantukin MCMC ah kan ṭuan. A za lo, a za lo. Hmaizarh zong Mission Sunday kan pu le kan Chin miphun caan nunnak petu Carson te nupa kan missionary seven couples mu nuva khua sarih America America in American Baptist Foreign Mission nih an rak thlah i kha vialte an nun philh lonak ding caah phaizar khi Mission Sunday kan tuah dingmi cu si. Cawn ning a zan ah mission awareness kan, kan, kan tuah lai, kan dihlak in kan i pum lai, zarte zan kan pum rih lai. Cucaah cun mission lei ah mei kang kang usih. Kan zumhnak hi hi mission rianṭuannak ah kan zumhnak hi tharchuah ter usih law, ṭhawnter usih law, hmai kal usih. Na zumhnak na hngalh taktak maw? Kan zumhnak kan hngalh taktak ko ahcun fek tein ṭhawng ngai le ralṭha ngai in dir usih. Mission thawh zali, mission thawh zathum an kan thawhtermi hi na vuivai sual maw? Na vuivai sual maw? U le nau hna, vuivai lo tein a tlawm hmanh a tlawm tuk tiah tam deuh hmanh in kutsam in lungtho thanuam tein kan tuah khawhmi kan zumhnak fehternak le ṭhawnternak caah hin na zummi na hngalh taktak ahcun hmailei fong in kal hna usih ti hi tuchun caan ah kan i ruah khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Dir khomi paoh kan dir hna lai. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek ka hngal lo. Dawtnak in zeicah tan tlak lo a ka tlan ka. sinah a chiami vialte hi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin thlarau nih misual a thlen hi ka hngal lo. Baibal in Jesuh kong a khan zumnak lung a kan pek. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hmaan, ka Pathian sinah na chiahmi vialte hi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin ka kawi rat lai hngal lo, zan ah maw chun ceu ah, Nelrawn ah maw kan kal ṭi lai, van ah dah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte hi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, Bawipa Pathian thangṭhat ding in an nunnak dihlak pek in chawva in siseh, thlacamnak in siseh, hlathiang in siseh, thawngṭha biatak in siseh, thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun cam cin ko seh. Amen.